Wisou sollt een Äech net wielen? Firwat een eis net soll wielen, dat ass wann ee wierklech gären hätt, datt d'Land nees an d'Vergaangenheet zeréckgeet, wann ee gären hätt, datt de Staat decidéiert, Well mer gutt Ideeën hunn an een déi Ideeën einfach net esou gutt fënnt wéi mir. Hm, also wa se elo vläit gären hätten, datt d'Ëmwelt soll net geschützt ginn an datt mer an de Mobilitéit net weiderfueren, da sollten se eis wierklech net wielen. Eis soll een net wielen. Wann een der Meenung ass, mir beriichten e Lénksruck am Land, eng Lénkspolitik, ech mengen, mir trieden als Partei u fir Wäerter ze vertrieden, fir Uerdnung ze vertrieden, Sécherheet. Een net d'accord ass, dann soll een eis och net wielen. Wéisou soll ee mech net wielen? Dat ass eng Äntwert, wou ech elo momentan nu wierklech keng Äntwert drop weess. Wéi soll een net wielen? Jo, well een de Programm vläit nach net duerchgelies huet, einfach blann vläit. Well een aner Iddien huet, aner Virstellungen huet. Soll een eis net, also soll ee mech net wielen, well ech esou e super schéinen Typ sinn, mee éischter well ech kompetent sinn. Do gëtt et keng Grënn, dofir kann ech Iech do kee Grond nennen. Gëtt kee Grond äis net ze wielen. Well aner Parteien e grousse Programm hunn a well et do och schéi Bicker ginn. Ok, villmools Merci.